Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 7 tarík Októbor 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór BNP toiyari Rohingyar mamela hól goríbar. ARSA Rohingyar hátiyar dóriya dhái loráir mukabela Mongdu cóoror. Bangladecór hókumotor perecan, Rohingyare wafes dibar sinta. Israelor hókumotor ekcen, modot goríyar gireftar. Insaniyotor hókor dhái Rohingyar ektivistor aros, Bormar militeri ICC torfóttun dóribar. NUG-r PDF or hámela, militerir moot. BNP zimmadaror toiyari Bangladecót sófor goríbar. Aijjar hóboror kúlasa. BNP Bangladesh Nationalist Organizing Central Secretary Mrs Sharma Obaidatte héndilla Bangladecór BNP dhái miliyóna Myanmar Arkan State ottún genocide de kotole am zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemot fori asé de héndilla Rohingya refugee-r mamelare muúmikká Bangladecór bútore decór razar Prime Minister bút gorí zadde óile héndilla Rohingyar mamelare hól gorína izzotor torof loi decór modé wafes donor modé BNP ye modot goríbo buliyó héndilla BNP secretary torfóttun aziya mocora goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé zibá lamba thaim foijjonto power modé thikai accíl de zibá Awami League Front Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun Rohingyar mamelare hól gorína izzotor sáñte wafes di no fare de híyanor fúañti. Héndilla Cóhid Ziya de héndilla BNP-r Front Prime Minister Begum Khaleda Ziyar thaimor modé Rohingya ókkolore izzotor torof di faijjé de híyanor fúañti. Muúmikká BNP power ot aiyé de óile Rohingyar mamelare hámicálla hól gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arkan State Maungdaw elakar modé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhái ARSA Arkan Rohingya Salvation Army torfóttun héndilla public aza gorí de rastar modé landmine fúçonor zoriya héndilla decóitta public tin zon gáli óiye buli hoi héndilla Burmese media de Mok hátiyar dóijjere dhái torfóttun elan gorí aiyé de híyanor fúañti. Maungdaw elakar modé ARSA de Mok hátiyar dóijjere dhái loi din bodin larái bec ói aiyé de híyanor fúañti. Héndilla murafera de rasta gáçar modé aza gorí de manúic ókkol landmine or cíkar ódde híyanor modé beci sinta de ocántir modé asé buliyó Arkan Times media modé report goijjé de híyanor fúañti. Arkan State Maungdaw elakar modé Rohingyar hátiyar dóijjere dhái de Mok hátiyar dóijjere dhái loi din bodin larái bec ói aiyé de híyanor fúañti. Mok ókkol sintar modé asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingyar mamelare muúmikká hól gorí no fare de óile nizor decót Arkan State or modé wafes di faribó de héndilla nái buliyó RRC, Refugee Relief Repatriation Commission or zimmadar Mister Muhammad Rahman de héndilla WFP de héndilla CP de BRAC de héndilla aró beca beci insaniyotor hókor dháiyor zimmadar torfóttun aziya perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti. Héndilla RRC torfóttun yiánoré húciyari diyaiyér Rohingyar mamelare zoldi hól gorí no fare de óile Rohingyar hálot beca beci hóraf ói zaiboi ar muúmikká Bormar modé wafes di faribó de héndilla rasta yó no tákibo de híyanor uore RRC dháiye duniyar de insaniyotor hókor dhái de WFP de Britishor hókumotoré yó dorhás goijjé de híyanor fúañti. Duniyar torfóttun mili Rohingyar mamelare hól goríbolla de Rohingya ókkolore modot baráibolla buliyó aros goijjé. Yián óiye de RRC report. Falastin Gazar modé duk fatte héndilla manúic ókkolore modot goríbolla buli héndilla jaáñs loiyóna dazonor uore foijjonto dece modot goríbolla sófor goijjíl de héndilla manúic ókkolore Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor power zoriya ziín modot goríbolla kucíc goijjíl de héndilla manúic 500 hañsé foijjonto bon gorí rakíyéna, héntu kessú dec ókkolor manúic wafes dura diyé, ar kessúre kanunor torof ekcon loi zaibo buliyó Israilor hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla manúic ókkol modot goríbolla sófor goijjíl dé hítarar uore becá-becí torcar ókkoló goijjé dé híyanor fúañtina héndilla héçe bútore Amerika, Kanada, Itali, héndilla Briticor decóttor manúic ókkoló bon gorí raikké dé hítararé Amerikar modot loiyéna héndilla kessú siyasir torof loi kessú ektivist janalist ókkoloré wafes durai dileyó ar kessúre bon gorí raikké dé hítarar hálot muúmikká hóraf ói zait fare buliyó Israilor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina Israilor modé bekanuni goillé dé mamela loiyéna iínor uore sáza dibo buliyó Israilor hókumote elan goijjé. Yián óiye dé Israilor riport. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2017 modé Rohingya ethnic minority uore kotole am, genocide edde, rape edde, sexual harassment edde, héndilla duniyaiye fosón no goré dé, héndilla insane no goré dé torika loi Rohingyar uore zulum goijjé dé mamela yiánoré ICC, International Criminal Court or torfóttun Bormar military re dóronor modé asté gorí ham gorédde híyanor fúañtina ICC r torfóttun zoldi ekcon lowa foredde híyanot becá-becí asté gorí ham gorér buliyó héndilla UN Human Rights or zimmadar Mister Volker Türk edde héndilla UK modé asté Burmese Rohingya Organization or zimmadar Mister Than King or torfóttuno aziya elan goijjé dé híyanor fúañtina Bormar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun Rohingyare genocide goijjé dé héndilla mamela loiyéna ICC r torfóttun arrest warrant zari gorí zoldi dóronor zagar modé asté gorí ham gorédde híyanot sinta zahér goijjé dé híyanor fúañtina héndilla Russiar President Putin or torfóttun Ukraine or uore genocide edde hámla goijjé dé mamela loiyéna ICC r torfóttun dóri zaibo buli hoi elan goilleyó aij foijjonto Russiare kessú gorit no farer buliyó hoiyé. Yián óiye dé ICC riport. Myanmar Military Council edde héndilla NUG r PDF edde Bormar hátiyar dóijjere thail loiyéna Borma agagura lorair mukabela goijjé dé íbar modé military side or torfóttun 17 uore foijjonto mout óiyéna héndilla becá-becí hátiyar ókkol kobza gorí loi faijjé dé híyanor fúañtina kessú gáñthi ókkoló fura di faijjé buliyó NUG r PDF edde Military Council or hátiyar dóijjere héndilla organization daittor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina decór bútore ettefakor sáñte mili military kanunore hótom gorí federal democracy boni aibólla buli muúmikká ham gorí zaibolla hátiyar dóijjere dhaiye decóitta ókkolore aros goijjé dé híyanor fúañtina héndilla 2021 modé héndilla búçor mamela loiyéna golot goijjé dé híyan loi power coup goijjé dé hálot loiyéna ehónor thaimor modé decór razar president or bút gorí zaibo hoódde mamela híyanor uore military r torfóttun kessú maincór nam geram loiyé dé éçe bútore golot óiye buli hoi USDP r party r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina muúmikká decór razar bút gorí zaibo hoódde íbare honó hálotor modé cántir torof óito no dibo buliyó hátiyar dóijjere dhai NUG edde PDF or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé NUG Ministry report. Bangladesh Nationalist Party r BNP toitta zimmadar Mister Tarek Lambareng foijjonto London British or modé musafiri zindigi haçaiyóna tákito dé héndilla uggúa zimmadar muúmikká Bangladecór modé nizor decót wafes sófor goríbar asé buliyó BNP r zimmadar Mister Tarek or torfóttun aziya elan goijjé dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modé Bangladecór bútore decór razar Prime Minister bút gorí aibó dé íbar modé BNP power ot aiyé dé óile 58 bosór óiye dé Mister Tarek muúmikká Bangladecór Prime Minister boni zaibo buliyó BNP r secretary r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina muúmikká Allaye hefazot héfazot rakédde óile Londonottún nizor decót wafes búthor age aibár asé buli yó Mistar Tarekor torfóttún acá ummid gorí elan goijjé dé híyanor fúañtina muúmikká BNP re híbar torfóttún sóli rakí decór modé razar bút cántir torof ói zaibolla elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla furan Prime Minister Awami League Sheikh Hasina de híbar partire hámicálla cancel gorí Bangladecór modé ban goijjé buli yó toitta hókumotor Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttún elan goijjé. Yián óiye dé Bangladesh report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arkan Timeore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.